Yɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛni ad ḍefren acu ǧǧan lwaldin akk imeqqranen. Ar tura, mazal, ahan d ayen ad tettwalim tura, ahan d yelli, yiwet n yelli seg-sent, taqecwalt i ixeddmen di lfuruḥ, tesservin deg-s les gâteaux. U nekkini daɣen, ata werra wen-ǧǧiɣ xedmeɣ zdat-wen. Dagi daɣen, tesservin deg-s lgazuz, ad teffeɣ akka am tagi. Voilà. Ahan xedmeɣ-awen-d akka tagi, ahan werɛad tekfi. Tagi ad tt-kfeɣ. Voilà, ahan xedmeɣ-tt-id zdat-wen. U llan daɣen aṭas n leḥwal, yeɛni ad tettwalim akka dagi, xilla leḥwal, nexdem, yeɛni ikersiyen, nexdem ṭṭwabel, nexdem tiqecwalin i warrac imecṭaḥ. Nxeddem tiqecwalin daɣen i tafat, les lampadaires, d'ailleurs attan yiwet dagi. Ayen yeɛnan lxedma, la vannerie, neɣ ayen umi neqqar talẓaẓt, dagi di tamaḍt-agi n Ɛin Mezyab, di lɛerc n Tsaḍurt, dagi di tɣiwant n Tizi Wezzu, zemreɣ ad d-iniɣ kan ulac timitent-is di Lezzayer. Acuɣer? Mi ara nruḥ ar Tsaḍurt, mi ara nruḥ ar taddart n Ɛin Mezyab, nettaf lḥirfa-agi xeddmen-tt axxam axxam. Axxam axxam, donc d lxedma i ten-iɛeggcen akken ma llan, u lḥemdullah, ass-agi nezmer ad nzux s la région-nni, u ad s-nerr azal d ameqqran, xaṭer nitni i yesseḥbibren fell-as, nitni, grâce à nitni i mazal-itt ass-agi tella di ssuq, tella, tteḥwaǧin imdanen. Xaṭer ma nmuqel kan akkagi la vannerie neɣ ayen umi neqqar talẓaẓt, ad tt-naf tura akkagi di kra leǧwayeh n tmurt, amedya, isem-is tura Taqliɛt neɣ Lqliɛa. Ilaq atmaten-nneɣ ad ḥṣun belli la vannerie truḥ si Ɛin Mezyab. Uqbel ad texleq di Qliɛa, di lwilaya n Tipaza, tella-d qbel di Ɛin Mezyab. Iḥirafiyen, les artisans-nneɣ, tazwara bdan-tt si tleẓẓaẓt i d-ttawin deg isaffen. Ssawḍen uɣalen ad tt-ẓẓun deg imukan anda llan waman. U lḥemdullah, xedmen deg-s ayen iwulmen ad xedmen. Donc, s lḥal n l'artisanat, s lḥal n lḥirfa n tleẓẓaẓt. Lḥirfa-agi ur teḥwaǧ ara aṭas n ttawilat di lxedma-ines. Gar zik d tura ur tbeddel ara aṭas. Imezdaɣ n Ɛin Meẓyad ḥudren fell-as akken ilaq. Ɣef waya, zeggden di leqdic u ssufuɣen-d leṣnaf nniḍen, bezzyada ɣef tɣawsiwin yettwaxdamen zik, wid ǧǧan lejdud-nsen. Tiɣawsiwin-agi d tid yettnuzuyen di temnaḍin n tmurt n Leqbayel. Di lwilayat nniḍen daɣen n tmurt n Lezzayer, am wakken i tettnuzu sselɛa n Ɛin Meẓyad deg waṭas n tmura nniḍen n lberrani. Amal d yiwet n tlemẓit gar tlemẓiyin n taddart-agi, neɣ d yiwet si yessi-s n Dda Remḍan i irefden lḥirfa-agi uqbel ad tt-isers baba-s. Ccɣel-is siwa aya. Wayen i d-tessufuɣ yessewham allen t-iwalan. D yiwet iḥemmlen aṭas taleẓẓaẓt, ɣas akken di lsas d lḥirfa n yilmeẓyen. Ayen i s-d-yewwin leqder d ameqqran sɣur ilmeẓyen n taddart-is d yal win iwalan lxedma-is. Yeḍra d acu i d-tewwi nettat d ilmeẓyen-agi n tura i tleẓẓaẓt? Amek i ttwalin taleẓẓaẓt nutni s ilmeẓyen n tura? Ḥemmlen, ḥemmleɣ-tt seg wul-iw, d tanta-is ɣer ɣur-s. Après, nniɣ-as i yestalem, cwiya cwiya, xedmeɣ-tt, ma tuɣal ad talmeɣ, xedmeɣ-tt. Donc, lḥirfa-agi, ṣafi teɛǧeb-im segmi telliḍ meẓẓiyeḍ, neɣ mi twalaḍ kan baba-m, neɣ? Ala, segmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Bon, ixeddem deg uxxam, ttwaliɣ-tt, ttɣamaɣ ɣer ɣur-s, d tanta-is akka ɣur-s, bayen-d, ma tebɣiḍ, ad m-testalmeɣ. Ttwaliɣ-tt d ayen yelhan, d lḥaǧa lɛali, d ayen swis métier yelhan, si aska, tata, d'ailleurs, qɛid d netta, d métier swis yelhan, i icebḥen, swis, Yeɛni l'avenir-inem ma tseggem lḥal s-yes. Est-ce que kemmini tettekkayeḍ d l'inspiration, neɣ tura kan ixeddmen txedmeḍ? Ah non, yettak-iyi-d les idées, ttakeɣ-as les idées. Tura twalaḍ, mačči am zik am tura. Netta yettak-iyi-d amek xeddmen, qqareɣ-as mačči tagi, balak ur tlehhu ara, balak ad telhu akkagi. Ttwaliɣ tura les jeunes acu ttḥemmilen, acu mačči akken ḥemmlen zik i ḥemmlen tura. Bon, ttakeɣ-as les idées, yettak-iyi-d les idées. Amek i tettwaliḍ kemmini lḥirfa-agi sya ar zdat? D ayen yelhan s waṭas, d'ailleurs nɛawen-t-id, akken d-ixdem baba abrid-is, ncallah ad kemmleɣ, ncallah ad snerniɣ abrid-iw, ncallah mačči kan yeɛni ad tennerni lmitier-agi, ncallah ad tt-xedmen akk lɛibad, akken tt-ḥemmleɣ akken, ncallah ad tt-ḥemmlen akk wiyaḍ. Amal d yiwet si lǧil n tura, yesseḥbibiren aṭas ɣef lḥirfat n lejdud, am nettat am yilemẓiyen yakk n Ɛin Meẓyaf, a win ad samḥen di tleẓẓaẓt i merra. D ayen yeǧǧan yal axxam d yal tawacult di Ɛin Meẓyaf qeddcen di ṣṣenɛa-agi, u ad naf lketṛa-nsen d ilmeẓyen. Tajmilt yakk i yimezdaɣ n Ɛin Meẓyaf ad tuɣal i umɣar-agi n lbaraka, wagi d Dda Meẓyan Muḥend Ameẓyan. Gar imezwura i iqeddcen di tleẓẓaẓt, yefka yakk fell-as tudert-is, d nettat ay d amwanes n leɛmer-is. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen. Uqbel kulci, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, taddart n At Umeẓyan, avilaj Ɛin Meẓyaf i d-yusan deg udewwar Ibetṛunen, la commune n Tizi Uzzu, la wilaya n Tizi Uzzu. Zemreɣ ad d-iniɣ ṣṣenɛa-agi, tleẓẓaẓt-agi, la vannerie, wa yettmuddu si wa, wa yettɛellim-is ar baba-s, si baba-s ar mmi-s, si baba-s ar mmi-s, armi d asmi d-lḥeq ar ɣur-neɣ nekkini, lemtel, kmaṣaɣ ad tt-xeddmeɣ 1947. Di lweqt-nni ɣur-i 11 n sna i kmaṣaɣ xeddmeɣ taleẓẓaẓt-agi. Umbeɛd, deg iseggasen-agi ṛebɛinat, imawlan-nneɣ aṭas i iruḥen deg-sen ar Teqliɛt. Xaṭer di lweqt-nni tella aṭas n tleẓẓaẓt dinna deg isaffen di Teqliɛt. Ruḥen sṭilin dinna, sur place, di Teqliɛt, ttekksen taleẓẓaẓt en même temps xeddmen. Umbeɛd llan les commerçants i iruḥen syagi ar dinna, sɛan idrimen, ssaɣen ayen i xeddmen les artisans-agi dinna, ugad isfabrikin, ssaɣen ar ɣur-sen, u nihni daɣen i ttwessiqen s lwilaya. Umbeɛd, uɣalen ḥefḍen ar warrac-agi-nneɣ, llan ugad iḥefḍen, xeddmen am nekni. Arrac-nneɣ daɣen di lweqt-nni, ur ssinen ara ad xedmen ikersiyen, uɣalen tɛellmen xeddmen ikersiyen. Ataya yeɛni amek i tella lḥaqiqa la vannerie-agi. Mi ma tmuqleḍ ar tarix la vannerie, ad uɣal ar taddart-agi n Ɛin Meẓyaf, d tagi i d lsas la vannerie di tmurt n Lezzayer. Ataya. Tiɣri n Dda Meẓyan ass-a, d akken Ɛin Meẓyaf ad teqqim dima tettwassen s tleẓẓaẓt. Sweṣlen iḥirafiyen-a, yeɛni, grâce à la volonté-nsen, ad sxelḍen d ayen umi neqqar le rotin. Le rotin, donc le rotin-agi, c'est un produit importé, neɣ d asafar yettaɣen si lxareǧ, aɣlay, Allah ɣaleb. Dagi tessewway-as, nekkni ur nezmir ara ad d-nini acimi, xaṭer kul tamurt amek i tt-id-tproduit, kul akka. U xeddmen yis, yeɛni, beaucoup plus l'ameublement. D ayen yeɛnan ikersiyen, les salons, isem-nsen, les lits, donc aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen s la vannerie-agi, neɣ s tleẓẓaẓt-agi, tamaḍt-agi n Ɛin Meẓyaf. Le rotin-agi, swayes yettwaxdam s ucalimu, neɣ aman iḥemman mliḥ mliḥ, llan ifassen imeqqranen, wagi yeɛni ad tt-sexsen. Mi walakin ahu, nekkni dagi tmurt-nneɣ nxeddem-itt s ucalimu. Acalumu i yellan ur yesɛi ara times, yeɛni teǧhed mliḥ mliḥ, cwiya kan. Bac akkenni ad tɛewjeḍ akka les coudes-agi, akka tettwalim dagi, xla les coudes akka yellan. Mkul lkud ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ-is, bac yeɛni lḥaǧa-nni ad d-tas yeɛni tewzen. U tagi daɣen tella aṭas n leḥwal i yellan deg-s. Am tagi yellan akka daxel-agi, tacebḥant-agi, neqqar-as l'amour du rotin. Nessen-it s tṛumit, s teqbaylit ur nessin ara. Wagi s wacu akka ncidi akkagi daɣen dagi, neqqar-as l'éclisse du rotin. La, temxalaf daɣen, ayen la barre, la barre-agi tleḥḥu par numéro. Par exemple, tettkumaṣi c'est le 18. C'est le 18 arma 34 millimètres. Ilemẓiyen yakk n Ɛin Meẓyaf, wwin ad samḥen di tleẓẓaẓt i merra. D ayen yeǧǧan yal axxam d yal tawacult di Ɛin Meẓyaf ttḥebbiren aṭas ɣef lḥirfat n lejdud, qeddcen di ṣṣenɛa-agi. Tura wagi, bac ad yili akka d azuran, ad ishil, yeɛni, tlexsi. Voilà, ad s-nxedem akka, ad t-nebḍu ɣef tlata. Ata twalam-t-id deg ṭṭu. Ad yuɣal ɣef tlata. Ata ad tcelḥeɣ. Wagi neqqar-as aferreg. Ata yuɣal ɣef tlata. Ad yuɣal ɣef tlata, yiwen n ugeṭṭum yuɣal ɣef tlata. Tura nuɣal arma d tilexsi. Bac ad ten-txeṣṣ daxel n waman, yella wagi, nettawi-t-id akka yettwaxdam. Abḥal wagi. Mi wagi nettawi-t-id ɣlay aṭas, aṭas, xaṭer yettwaxdem. Yettwaxdem dinna s tmacinin, wagi xaṭi nekk akka t-ixedmen dagi. Wagi ur nezmir ara, yeɛni, ad t-nerr akka. Alors, yettas-aneɣ-d akkagi. Tura wagi ma d-iḥder ad t-nexdem, ilaq ad t-nsers daxel ubasan, ata d aman, ata. Tura wagi ilaq-as ad yeqqim waḥed 10 dqayeq kan, yeḥwaǧ aman aṭas. Ma d wagi, ata twalam daɣen rqiq cwiya, yettas-aneɣ-d akka daɣen si lxareǧ, ata twalam tiɛdel akk, nettawi-t-id par taille, kif kif, ad t-nsers, wagi ḥawel ad yeqqim waḥed nefṣ n ssaɛa. Nefṣ n ssaɛa yeqqim daxel n waman, ilaq ur t-id-tekkseḍ ara. Wagi zur mliḥ bac ad kecmen waman, ilaq ad yeqqim awal 8 swayeɛ ar 10 swayeɛ bac ad yellexs. Ma ad t-nerr daxel n waman. Voilà, tura yiwen, han nniḍen d amezwaru-nni. Win yettwaxedmen akken, kif kif. Ma d wagi daɣen, wagi ur yettɛeṭṭil ara daɣen aṭas. Waḥed nefṣ n ssaɛa ad yellexs. Wagi xedmeɣ kan kini, tura kan kan ferkeɣ-t-id, neɣ celleḥ. Am wakken i d-nezwar, taḥcict wi tettwaxdam lḥirfa-agi ttaɣen-tt-id si tmura n lberrani. Ɣef waya, iṣnayɛiyen-agi ttmagaren aṭas n wuguren. Amek ttwalin imezdaɣ n Ɛin Meẓyaf tifrat i wugur-a? Donc, ad twaliḍ la plante-agi. La plante-agi. Nekk i tt-yeẓẓan s yimmad-iw akked mmi. Nekni la plante-agi nxeddem-itt. La plante-agi qqaren-as l'osier. L'osier. Au lieu ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ si l'étranger, kun sɛiɣ amursu de terrain anda ara xedmeɣ, ad t-id-ssuffɣeɣ xir n wakka. Parce que dagi ad tmuqleḍ un terrain accidenté. Donc xas ad s-terreḍ aman ur ttaṭṭafen ara deg-s waman. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Donc kun yella amursu de terrain, kun l'État ad ɣ-tɛawen, ad ɣ-tefk amursu de terrain anda i ilaq ad nexdem la plante-agi, on n'a pas besoin ad nruḥ à l'étranger ad t-id-nawi. Nesɛa les moyens i tmurt-nneɣ ad nexdem axir n wiyaḍ. La volonté tella, wid ara ixedmen llan, les moyens ad ɣ-tt-ikksen, c'est tout. Am akken i d-nwala, ayaki ur yeshil ara ɣur imezdaɣ n Ɛin Meẓyaf. U tifrat ass-a, am akken ttwalin kra iṣnayɛiyen d akken taḥcict-agi ilaq ad d-tili tuẓẓut-ines di tmurt n Lezzayer. Ɣef waya, adra imḍebbren n tmurt ma xemmen i unect-a, u swayes zemren ad ɛawnen imezdaɣ n Ɛin Meẓyaf. Bac ad sen-d-iniɣ kan i watmaten-agi iḥirafiyen, ddewla ur ten-teǧǧa ara weḥd-sen. Xas akken ɣlayet tleẓẓaẓt-agi, xas akken tnefqad ur tt-ttafen ara deg imudaɣ, ur tt-ttafen ara deg iɣeẓran, axaṭer mačči am ayen iɛeddan, lḥedd lḥal iṣɛeb ɣef umdan ad iruḥ s iɣeẓran, ad iruḥ s asif, ad d-yawi taleẓẓaẓt-agi ɣef wayen yettɛaca. Ddewla thegga-d adrim ameqqran, tessendah ayen umi neqqar des bureaux d'études, tefka-yasen la mission ḥewsen-d ayen umi neqqar di tmurt n Lezzayer merra, ayen umi neqqar les zones humides, anda tella une certaine humidité i izemren, neɣ i tezmer telẓaẓt-agi ad tettwezreɛ deg-s, ad tettwexdem bac akken ddewla ad tuɣal ad tt-id-tproduit dagi i lfayda n iḥirafiyen-agi. Ad d-semmuɣ kan, ad d-kmaṣeɣ si ccerq n tmurt, tamaḍt n Lqala, imechuren s waman-is. Ad d-uɣaleɣ ar tmurt n Ǧiǧel, kadalik ula d nettat mechuret s waman-ines, donc c'est des zones humides irkul. Tin yernan ɣur-s, tin i ɣ-iqerben mliḥ mliḥ, c'est le périmètre irkul, la zone humide du barrage de Taqsabt. Nessawel-d i le doyen des artisans vanniers n Ɛin Mezyab, Dda Meẓyan, Muḥend Ameẓyan, ad t-id-ifk Rebbi d lxir ass-agi. Yefka-yasen-d, yeɛni, des informations précieuses ɣef yinat-agi, ɣef la vannerie, i wakken nitni ad xedmen axeddim-nsen akken iwata lḥal, akken ad yaweḍ ar lwizara bac akken ad tfinansi une opération-agi de culture du rotin et de l'osier di tmurt-nneɣ. I wakken ad nfak, Ɛin Meẓyab mačči d taleẓẓaẓt kan, imi tefka-d ula di tẓuri. U ma tdukkel tleẓẓaẓt d lmusiqa, d acu ara ɣ-d-yessufeɣ Dda Meẓyan? Xas ili-k d lkayes, nekk la ttsaɛafeɣ i lmektub-iw. Ṛṛay-iw fhem ḥess-as, xas ili-k d lkayes, nekk la ttsaɛafeɣ i lmektub-iw. Ya lukan lǧib-iw yeqres d sseɛd-iw yeɛkes, ras lmal-ik d lɛeql-iw. Ala abeḥri n tmurt-iw, ay ufiɣ nekk di lebɣi-w, ṛṛay-iw ala abeḥri n tmurt-iw, ay ufiɣ d ddwa i wul-iw. Ala abeḥri n tmurt-iw, ay ufiɣ nekk di lebɣi-w, ṛṛay-iw ala abeḥri n tmurt-iw, ay ufiɣ d ddwa i wul-iw. Iffeɣ-d akkenni d ameẓyan, ciṭ d lmektub, ciṭ d ṛṛay-iw. Furqeɣ leḥbab-iw d imawlan, ctaqen ad ẓren udem-iw. Ya Ṛebbi, seggem-aɣ-d zzman, yufi.